Jean-Baptiste Delamot, Une éducation libertine. Première partie, le fleuve. Gaspard découvre la ville, ou bien l'inverse. Paris, nombril crasseux et puant de France. Le soleil, suspendu au ciel comme un œil de cyclope, jetait sur la ville une chaleur incorruptible, une sécheresse suffocante. Cette fièvre fondait sur Paris, cire épaisse, brûlante, transformait les taudis des soupentes en enfer, coulait dans l'étroitesse des ruelles, saturait de son suc chaque veine et chaque artère, asséchait les fontaines, stagnait dans l'air tremblotant des cours nauséabondes, la désertion des places. Dans cette géhenne, la chaleur de l'été collait au visage comme un masque, drapait les corps de feu, tuait les bêtes qui tentaient de survivre en quelques coins d'ombre, suffoquait les femmes aux poitrines poisseuses. Les glandes sudorales déversaient par flots leurs humeurs. Jaillies des selles velues, elles s'écoulaient des flancs aux fesses puis sur les jambes. Fondues comme du beurre sur les fronts, la sueur piquait aux yeux, répandait son sel aux bouches haletantes. La crasse s'écoulait comme un sédiment, marquait les plis aux articulations de traces noires. On s'éventait avec un rien, un vieux chiffon, une gazette, une main. On soulevait, ce faisant, le remugl aigrelet des corps transpirants. La puanteur de l'un se mêlait à la puanteur de l'autre, quand déjà les corps ne se frottaient pas, mélangeant leurs sueurs respectives. Cette pestilence gonflait les haillons, les vêtements de peu couvrant un reste de pudeur montaient paresseusement dans l'air stagnant, fleurissaient, envahissaient la ville entière. Cette odeur d'homme flottait et rendait l'horizon incertain. C'était l'odeur même de Paris, son parfum estival. Paris suait, ses aisselles abondaient, coulaient dans les rues, dans la Seine. Paris, hébété par cette incandescence, offrait ses chairs grasses à la liquéfaction. Dans l'imbroglio de ses entrailles, la foule haletait, avalait par goulées l'air corrompu, se traînait sans conviction le long des avenues, s'adossait contre la pierre tiède des ruelles, s'engouffrait dans l'orifice des culs-de-sac. Les étals eux-mêmes étaient ébahis de chaleur, les fruits flétris, les viandes et les poissons verdâtres, les légumes rabougris. Sur les amoncellements épars, le bruissement des mouches ignorait le geste las d'une marchande qui claquait un chiffon avant d'éponger son front, puis soulevait ses jupes pour aérer son entrecuisse moite. Une main se glissait dans la superposition des tissus pour gratter l'irritation de la peau. Elle ressortait brillante, musquée, se levait sans conviction pour interpeller un passant, tâtait les fruits, s'essuyant en remuant un sac de blé, déplaçait l'air chaud d'un geste de mépris quand l'autre continuait son chemin sans même un regard. « Foutu bâtard !» marmonna la femme. Elle replongea aussitôt dans l'endurance de cette chaleur, comme drapée d'un manteau de fourrure. Sa voix n'était pas parvenue au marcheur qui, déjà, disparaissait plus loin, à l'angle d'une rue. Tout juste avait-elle agrémenté le vacarme, car même suffocante, Paris était une éternelle bavarde. Sa litanie rendait la fournaise plus insupportable, se glissait sans relâche dans les tympans fondants de cérumen, frappait l'esprit, envahissait la pensée, occultait l'existence d'un silence improbable. Le son des voix criardes, le choc des sabots sur le pavé, le souffle épais des chevaux, le frottement des roues des carrosses, le claquement des portes, l'expulsion chuintante des crachats, les rots, les paix, les ronflements, les plaintes, les pleurs, les rires grossiers, les bris de vaisselle, l'enchevêtrement des pas, des courses, les insultes, le bruit des coups, des corps entrechoqués, les hurlements enroués des laitières, des fripiers et des porteurs d'eau. Tout cela formait un atroce charivari que le voyageur de passage à Paris se hâtait de fuir. Il fallait être né en ce magma pour croire qu'il fût possible d'y vivre.